Kolomga takok uksong sari kaham tutunano finally sini takok thangnai Kerala thinai khorang de Burmani mangde thui rohana ni bagai formalities pairi rekha 6:30 jora pibra 7 o'clock jora tei je Kerala tangnai team ro kosto khlai borni suti yakari phaino ro mangde hori rekha tawok ticket details to chungman kha khana diponi 12 ta samoyo pini mangde thai agot layer pudo sawi nai Inga bini mama, tay bini moi songya sakna ini kanau. Beleng hambai je sungno logir nai rok je contribution to nai rok bini mangkani ronan bagai je contribution to nai rok no. Contribution to asuk pusuk liya hai pano sung sini yang ni manage Tripura People Foundation itu manage kelai chung jatuh nari dekha. Total contribution family 42,000. But sung manage kelai chini bagi tay sung rokari di juga. Hambai te oisa je Kerala team ni boro rokno je cost of klai nijini shuti ba nijini samoi na samoi kinya oi samung khlaine rokno bellai na hambai bari wa khaklai chungam dekhina tebo kolok khe thanglai mana na hanai tham dekhina chungtebo kolok ai chini boro rok je pun nango chini tibrasa je pun nango chu father hasto je jaga pan tongtong chubalai manlai na hanai je chubanai rokno te oisa jodorno hambai ang Dinesh Dev Burma Tripura People Foundation director no jotono Kulmata jibai ya haro